Placer en berdad pa riba Dia Internacional di Museo pa manda habri su portanan. E dia bai hopi ameno, hopi interes den nos diferente actividadnan y claro e lectura cu m'a duna cu ta duna un perspectiva hopi diferente cu laga nos bisa Aruba en general, e historiadornan y esunnan cu ta deal cu e laga nos bisa Oranjestad cu Playa locual nan ta sa, nos ta sa cu ta un angulo arqueologico. Ku ta algo ku awor ki nos ta presentando, aña pasa mi a duna algun informashon kaba i djes aña tambe, pero esun di awe tabata ègt den kuadro di tur e desaroyo ku ta bai tin e aña aki i kon verídiko, kon kolonial nos ta pensa òf no i ki storia nos ta konta òf no i e tabata lo wòrdu bon risibí. Ya, e website tabata algo hopi spera. Importante pa un museo por tin un plataforma digital, anto bo ta wak ku el a wòrdu bon asistí i e feedback ku nos a haña tambe tabata di ku ya e ta mustra bunita i ku e no ta full kla, e tin desaroyo pero ku ya e ta bai ta un forma hopi interaktivo pa nos por tin komunikashon ku komunidat i traspasá informashon. Pabien, pasobra awe no ta solamente un dia pa lansamento di un website nobo, pero awe ta dia di museo, Dia Internashonal di Museo, un lugá na unda nos ta eduká nos mente i nos ta investigá nos ser. Pues esaki ta un, manera ta bisa, un lugá ku semper ta bibo, semper ta den movishon. Kiko ta divishon di Kon ta bayendo? Museo semper ta, na prome lugar, ta un sentro di edukashon i nos meta primordial ta pa nos hasi investigashon na un forma sientifikamente responsabel i pa nos difundí informashon aki formal, informal, no formalmente. I bo por bisa ku nos tin hopi proyekto na mesun momento di diferente ángulo, dus no solamente riba parti arkeológiko sino tambe riba e nivel historico, antropologico y tambe na e parti den un tipo di maneho integral cu e mundo cultural artistico. Anto esey ta conduci cu nos ta haña un network y un feedback grandismo, bishitantenan tur dia, nos ta gewoon yen, agenda ta yen, pero e locual ta bon ta cu e feedback ta hopi positivo y esey ta importante cu nos ta un pais y un cultura den desaroyo y Museo Arkeológiko den esaki ta un ròl primordial. Nos semper ta tin hopi proyekto i kontinuamente mes ku idioma òf siensia ta dinámiko e ta keda desaroyá tur aña i informashon nobo ta bin, proyektonan nobo, ángulonan nobo. Museo ta mesun kos, museonan tambe ta desaroyá i e konsepto di museo tambe a kuminsá kambia un tiki mas pa ta hopi mas un plataforma pa tur kultura, inklusividat. Nos tur sa e parti ku ta pasando den mundu di laga nos bisa dekolonisashon unda ku nos ta nos ke remediá lokual ta e traumanan di e parti di sklafitut. Anto den tur esei nos ta tuma un ròl i esei ta dinámiko i ta premirá ku e parti aki ta bai desaroyá hopi mas pero e parti indígena e parti di nos historia kompleto i lokual artistanan tambe lo por Expone kinan y otro proyectonan ta continuamente den desaroyo y mi ta sigur cu esey lo sigui manera semper e tabata e caso caba. E ta un trend, esey ta un prome cos, e ta un trend den Caribe, na mundo, ser humano ta concientisando hopi mas di locual ta e conducta di pasado, con importante ta nos historia pa nos comprende nos presente y pa nos por medi evita dolornan y con cu laga nos bisa eticamente, moralmente no ta aceptabel. Anto den esey. Bo por wak ku e komunidat na Aruba un parti chikito a grab esaki i kiko e problema ta mi ta wak e reto ta ku nos no ta kobre eksaktamente kiko ta kolonisashon, kiko ta dekolonisashon, kiko ta postkolonial, kiko ta reartikulashon, kiko ta epistemologia, ontologia propio i importante pa nos difundi informashon pasobra tin prosesonan kon pa hasi esaki. Na Aruba nos tin islanan nos no ta trahando hunto den tur e diferente stakeholdersnan pone esei aki. For di gobierno tambe ta wak un resistencia pa e wak particular den caso aki. Y e ta hopi importante pa e ta un proceso unda tur hende ta involucra, tur voz ta ta conta y cu nos mester ta hopi mas uni den esaki. I nos mester komprendé hopi mas kiko ta e proseso eksakto di dekolonisashon i esei tambe ta otro parti di mi lektura awe i esei ta nos ròl pa nos Pa bo komprendé esaki nos tin ku krea un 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 área di sostenibilidat i kon bo ta hasi dor di eduká, dor di duna informashon. Dus mi ta spera ku e lektor di awe tambe a habri wowo di hopi hende pasobra e solo echo ku bo ta papia di selebrá Oranjestad 200 aña bai pensa bon kon bo mente ta funshoná, kiko kiko bo ta selebrando realmente.